Primero comenzaremos con la segmentación de la 1 y la 2, que nos ayudaremos del borde de las clavículas, que se llama segmentación epical. Luego bajaremos con la 3 y la 4, que es segmentación anterior. Luego bajaremos con la 5 y la 6, que es segmentación superior, inferior linguilar. Luego bajaremos con la 7 y la 8, que es una segmentación anterior. Luego de eso bajaremos una segmentación que es anterior, que es la 8 y la 9. Bueno, soy licenciado y haremos sobre las secuencias posteriores. Primero comenzaremos con las segmentaciones épicos. La primera comenzaremos con la segmentación épico superior, que es la 1 y la 2. Luego bajaríamos a la segmentación la 3 y la 4, que viene a ser la 3 y la 4, que es superior. Luego de eso viene la segmentación épico inferior, que es la 5 y la 6. Y después viene la segmentación lateral, que sería la 7 y la 8. Luego por último tendremos la segmentación posterior, que sería la 9 y la 10. Luego tenemos la zona posterior de la izquierda, que es la 1. La 2 sería la zona superior derecha. Luego iríamos con la zona 3, que sería la superior derecha, con la zona 4, que es la zona intermedia derecha, con la zona 5, que es la zona inferior izquierda, con la 6, que es la zona inferior derecha, y la que comenzamos las 8, que es la axila izquierda, con la axila derecha.